Lamsoko ahino hai Tripuri khorang khapang Tripuri tahok te bukhoro Tripura ni CM Biplop Kumar Dev 2 tarik Mei eba sal Mei ni dipor ni 2:30 PM no update mane Tripura o khorang ni BSF positive manjakha ambasani hanai pheba tini saltani sal 3rd Mei 3 tarik Mei sakpatei abo ahaino declare no nangjak khwa BSF ni khorok ni jawan siminia teibo 10 jana in total bebagi 12 jona 12 khorok chi nei 138 battalion BSF ni khorok chi nei eba 12 jon COVID-19 ni positive manjaka hanai saklaina nangkha immediately no tini bahas tini CM tweet khlai sana nangkha Biplop Kumar Dev khapangni Tripuri tahukte bukhuro Tripuri khorang ni simin khlai berai klak khlai no kok kaisa saklaina mosungo abokhe abono jeng phatar hasteo simin khnawi tangmani tabuk chini jora sokpaikha jeng a COVID-19 positive ongui je manjagi tangmani rokbai jeng choba khlainani abokhe Tripura hasteo already sokpaikha a BSF rok sini Tripura sarokni bisingo khorok busuk tithani no hati rok khlai thangka jeng kebo saimanya aboni bagai sini Tripuri dofani luku rok no Tripuri khorang ni simin kabukna musungo belai khlai no jeng chini bura buri chekdei cherai khnai rok no jeng mokol kai chumui no jeng sakbai thang belai khlai no abono suk hojak tongna nangnai jeng jesuk mansak yak surani bagi jeng chak tongnai jesuk mansak jeng sapan bai tui tukuna nangnai abono kisa Tripuri khorang ni kokno muita narakdi asuk siminya ko jeng jesuk mansak jeng chaitok layana phaidi jeng chaitok layana jesuk mansak jeng phal yagui eba paile yagui bo jeng tonglayana asuk ka kaise jeng sini gusti no jeng mathagi naragui mansinai hanai Tripuri khorang khaklayo phiaba obo jorasi kok saimana phiaba nung angse hojak tona nango tini bagai ahino ahai asunu sitong chipai tei hambai jotoro no